Ia, toe se se tatou pati i ai. Amen. Ia, afai o e lagona le Agaga Paia o le Atua i totonu o lenei fale, ia, laga mai, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Ia, o le fiafiaga o le loto ua mafai tatou toe mafuta. Amen. Pei ona silafia tatou Ekalesia, ia sa tuua le tatou galuega, ia ona o ni fonotaga, ia ma nisi foi o tulaga sa faapena ona feagai ai. Ia, o le mea lea e toe momoli atu le faafetai i le tatou Susuga i le Aoao, ia ma le Susuga i le Taitai Tiakono, ia ma le paia i tiakono ma tamā ma tinā o le tatou Ekalesia ma outou faletua, ia ona o taimi sa tatou valavala ai. Amen. Lea o lo o faapena ona i ai le tala fiafia i tou mafutaga sa e feagai ai, ia sa i ai le Agaga Paia o le Atua. Amene. Gata i lea o le faafetai, I want to thank you for, first of all, I want to give my friend right here, Jonathan, right? His name is Jonathan. Let's give another clap offering. Hallelujah. Maybe Brother Vai can assist him interpret what I'm going to say in English, because Brother Vai, he speaks good English. Amen. Vai, would you help him? Yeah, I want you to come here. Can you go sit with him? So Vai is gonna interpret the word of God. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ia, o le aso ananafi, sa manaia le ia le tatou mafutaga pei ona taua taitai. We had a lot of food yesterday. Amen. Ia, e avatu la le agaga faafetai i le susuga ia Tuaolo, ia ma si ou faletua, ia Pala, ia tainane foi le paia ma le mamalu o le aiga. Sa faapena ona i ai aiga galua e pei ona i ai le aso ananafi. O au ia ua matuai ou ofo lava i le tele o ia mea na tou faia ananafi. Amen. Hallelujah. Ia o sau pati i ai le Atua. E faapea au e pelo le tala lea, o tala na fai mai ananafi. Fai mai le ota e toe tolu mea na totoe. E a sao lelei lava le ota. Thank you. E le uiga la la tala ananafi. E ese le mea, e ese le manaia o se aiga ae taitai e le Agaga Paia. Haleluia. E manuia mea uma. Afai foi sa i ai se mea na faapena ona popole ai lou mafaufau ananafi, ae te vaai atu i le aumaiga e le Atua o mea, aumai atu faatasi, maualuga le viiga o le Atua, ae fiafia tagata uma. Amene. Praise the Lord. O le mea la lena e tagi ai lota loto ananafi, e muliai lava ona ou ai, ae ese lota, le maligi o lota loimata i lota vaai i le matautia o le Atua. Amen. Amene. I gaioiga uma sa fai i le tuufaatasiga o mea, ia lea foi sa ma talanoa ma le susuga ia Tuaolo, o le taimi muamua lea ua ia faia ai le folafolaina o le sua. Ua vaai la oe i ai i le matautia o le mea ae tago le Atua e faapaoa mea. Amene. Haleluia. Alaga mai, praise the Lord. A i ai le Atua i se tagata e te mafaia mea uma. Hallelujah. Amene. Tala lena a Iesu. Fai mai tou te mafaia mea uma pe a faapena ona outou faatuatua. It is your faith is gonna make everything possible. E le i fai mai Iesu e mafaia e ia mea uma. Fai mai Iesu, you can do anything if you have faith and trust in Him. Amene. Ia e oo mai lava lenei taeao, o la e pae lava mau meaai eseese i luga o le laulau, o lalo o le fata. Ua oo o tatou ekalesia, mea foi lele ua tau masuasua lau ipu. Amen. Amene. Ua fata luga, ua fata lalo, sao lelei le upu lena ananafi. Hallelujah. Praise the Lord. Ia lau lauga lena ia oe. O le matautia o le Atua. Amene. Amene. Hallelujah. A e tuuina atu oe i le Atua, o le a faia e le Atua mea silisili. Yes. Amen. Fai mai Tusi Paia ia outou faalatalata atu ia te ia, ona faalatalata mai lea o ia ia te outou. Amene. Draw near unto the Lord, and he will draw near unto you. Praise God. E gata i lea ou te faafetai atu i le tuafafine. Te manao e tuu atu le avanoa ia te ia e fai ai sana tala. Pe tasi lava sau tala e fai matou fiafia. Amen. Leaga lea te malaga mai luga, le ave i se tatou pati tuu atu. And we want to hear from her. Amen. Afai foi fia usu sana pese, ia le a tuu atu i ai le avanoa ia te ia. Hallelujah. Amen. Toe faamamafa sau pati e via i le Atua. Hallelujah. Praise God. Talofa lava. Alofa. Amen. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Amen. This is the day the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. Lift up your hands and look upon the Lord come with your strength. Faafetai lava le susuga i le faafeagaiga mo le avanoa fotu mai lenei taimi ia te au. Ia e sao foi lava le saunoa a le faafeagaiga e ou te alu atu ma ou sau. But this is my home when I come here. Amen. This is my home. Amen. Hallelujah. Hallelujah. I belong to Calvary Christian Center in Sacramento, California. I'm a member there. Jesus is my Lord and my Savior. I believe in God way back when, but I did not believe in God, like believe in God and His Word, until February 1st, 2001. That's when I received the Lord, accept the Holy Spirit, speaking in tongues, and He given me the strength. I thank God, faafetai i le Atua, o lo o manuia pea le tina, o le sa mamafuta ma tausi ia te au i tausaga tele. E le o ia te au se manuia, a i le Atua e faafoi atu ia te oe le tina. I mea uma ua faagaogao lau tausiga i ou lima, ia te au nei ma le fanau, ua maliu atu le tamā, ua uma foi ona ou fai i ai ma faafetai i ai le tamā, ina o maua i aso e tele ma lau tausi ia te au. O te faafetai foi i uso ma tuagane, ma ou nieces, i le faaaloalo mai ia te au. Every time I come here, you guys always honor me, you guys always respect me. Amen. And my head up to you. Faafetai foi i le tuagane lea, I found out later, yeah, blood. Thank God. We'll take for this opportunity, if it's a foi tuagane lea, ma le whanau, ia, ia, tua. E leai foi se upu tele ia te au, because I'm not a preacher, I'm not a teacher, I'm just a servant. But thank you, Pastor, for the opportunity, the First Lady, God bless you. And Pastor, let your tongue be a pen ready writer to preach the gospel. And I call in the church members to fill this church. I call them in from the north, the south, the east, and the west to come in, and they will bring the offering and tithes to do the work of the tabernacle. In Jesus' name, amen. Ia, toe ase se tatou pati i le Atua. Amen. Ia, o le tuafafine o lo o i ai le afi o le Agaga Paia. Amene. Amene. Ia, mea foi lena e ta te lagona mai i lenei foi itula, tuu atu ia te ia, ia lea foi ua tatou faalogo, ia lea foi ua fiafia le tina o lea ua faalogo atu ua talanoa mai ia lana tama. Ia i le Atua poto le viiga, amene, ona o le tele o mea ua ia faia mo i tatou. O te fia talanoa i tatou Ekalesia i se feau, o se feau ua uma ona ou lauga muamua ai. But I feel ona o le fono lea sa ma o atu ai ma le faletua. Ia, e ese lava le matautia o le mea. Tusa o le tele o mea ia ua tautala mai ai failauga, O mea ia ua faapena ona relate i aoaoga ia na ou aoao i tatou Ekalesia. Amen. E pei la ona i ai le tatou mafutaga ia ma tatou i ai foi i lenei aso. Ia, e le o se sauniga la faapea o le a ou avaavau atu ia te oe. Ia, a lea la ou faifaimalie. Amen. Ia, ona ia ua i ai se feau foi ua toe aumai e le Atua e toe tau atu i le tatou Ekalesia i le taua o lou ola tuuina atu. Amen. Fai faatasi ma au, ola tuuina atu. Ola tuuina atu. Ia, po o le faa-Peretaniaina lea o le upu commitment. Amen. Ona po o le a lava lou manao ina ia e manuia, ma maua le mea lea e te naunau i ai, le mea lea o le upu faa-Peretania success. Ae le mafai ona maua e oe le success pe afai you are not, if you are not willing to commit. Amen. Amen. Without commitment, you will never see the blessings of God. Let me say it again. Without the word commitment in your life, you will never see a blessings or a success in your life. No matter how much you want it to be success in your education, at your job, at your marriage, in your marriage, it is impossible without commitment. Say amen. Amen. Hallelujah. No matter how bad you want to be blessed and you want to be success i lau galuega, ae e le faamaoni i totonu o lou fale faigaluega ma e le on time, you are not going to see the blessings of God. Amen. Praise the Lord. Faapena foi i totonu o tatou galuega i aoga, i aiga, e taua ia o le mea lea o le olaga tuuina atu o oe. Amen. E le o lou naunau i ai. E le o lou tautala ai. Amene. E le o lou pese leotele. E le o lou osooso po o lau siva e te maua ai le manuia. It is your, fai faatasi, commitment. Commitment. Hallelujah. E le o lou iloa o informations. E le o lou iloa o mea tele. E le o lou iloa pese po o lou iloa talaau po o le umi ona e lotu. It is your commitment. O lou olaga tuuina atu i le mea lea. Amen. Amen. So I want to say this to our church. Let's examine our level of commitment and ask yourself, are you committed? Are you committed to the church? Are you committed to your husband? Are you committed to your wife? Are you committed to the school, to your education? Are you committed? Ia, fai tagata nei o tafa, are you committed? Are you committed? Amene. Ia tali lea o e nā la e fesili atu ai tagata ngā po le asa tali. I'm talking about full commitment. Amen. Commitment, here it is. Commitment is a state or a quality of being dedicated to a purpose. Commitment is a state, is a state or a quality of being dedicated to a purpose. O le tulaga tāua tele lea i le tuuina atu o oe i se mafuaaga tāua. Ia tuuina atu oe i se mea o lo o faapena ona manaomia ai tatou, pe manaomia ai oe. Amen. To be committed is to be dedicated. Fai faatasi le upu dedicated, Dedicated. devoted, Devoted. loyal, Loyal. faithful Faithful. to something or someone. To something or someone. Amen. O le uiga o le upu commitment, you meant what you said. Leaga e tele tagata e fiafia e fai le tala ae le savali ai. E na o se upu lava e faalele, ia pe show up mai foi anei, ia le sau foi taeao. A o le, I'm talking about real commitment. Because fai mai le tala faa-Peretania, o le afa commitment is worse than no commitment at all. Say amen. Half commitment to your spouse is worse than no commitment. Might as well don't commit at all. Ia fai tagata lea o tafa, ouch. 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 It hurts. That hurts. Amen. Amen. Love, what's this? Love doesn't mean anything if you are not willing to make a commitment. Ae fai atu lou toalua, I love you, honey. I love you, baby. I love you until the end of the world. And if you don't show that love, it's a lie. Amen. Amen. Afai ke fai mai, I love you, ae leai se commitment e tuu i ai le love na, fefe i lou pepelo. Love doesn't mean anything if you are not willing to make a commitment. Amen. Me ngala i kau ma fau ko lua pesidenga lo ngofo i se ka malo pe ngofo i se fingi. Amen. Leaga e le o vaaia e pe moi lou commitment. Amen. Hallelujah. I've seen it faletua lea, po o le a le mea lea ina umi nofo ia au, because I commit myself to her. I want to make sure I will put food on the table. I want to make sure I meant what I said. O upu e sau lou gutu, ou te ola ai. That's why she decided to stay with me. A vaai mai ia te au lenei tagata e pe foliga mai e le manaia foliga lea tu atu luma i. Why she wanted to go out with me? Because I'm a man of the word of God. Amen. And I meant what I said. Amen. Amen. Somebody say amen. Amen. Praise the Lord. So, aua la te mafaufau e te faaipoipo, tatou ia talavou, don't get married if you are not going to commit to it. Don't even think about having a boyfriend and go out. You are not ready. You don't know what it is. It's a commitment. Fai tagata nei o tafa, it's a commitment, baby. It's a commitment. It's not just a fun. It's a commitment. O le olaga tuuina atu. Praise the Lord. Amen. It's a commitment, baby. Hallelujah. Ave se pati e mea i le Atua. It's good to be motivated, but only commitment is going to bring your Goliath down. Manaia mo le fai mai, I want to do this, I want to get that, I want to get a job, I want this, I want that. But if you are not ready to commit to it, it is a waste of all those words you said. It means nothing without commitment, because your commitment will kill your Goliath. Amene. Ala foi o fai no ta tautala atu ta ita faapea ia te outou ma o lauga tatou Ekalesia. I know what it is to be a hard working to bring this church, to keep this church going and keep this church moving. I learned from over 10 years ago that it's not going to be easy, but I'm going to stick with it. You know the secret about this, the blessings of God, is when you don't give up, Amen. but keep on fighting. Amen. Hallelujah. Watch this. Commitment is not a word. Commitment is an act. O le olaga tuuina atu e le o se upu e tautala ai, o le gaoioiga. O le mea e tatau ona e faatinoina. Aleluia. Aleluia. Pei lava ona ou fai atu, ou te le o tautala i le word commitment faaafaafa. Amene. Because o le mea taua lea, you know, the person that you could be is locked up behind the word commitment. The person that you could be, the prosper and the blessed vessel that you could be, la e loka i kua le upu lea commitment until you really, when was the last time that you ever throw your whole self to anything? When was the last time that you ever hold yourself like a piece of paper and throw it into something? And you know why a lot of people are so sad when they're about to leave this life and they're about to die? They're on their bed, laying down with all the kids standing around them. You know what makes their funeral so sad? Because they think about their life. They have never thrown their whole life to anything. Not to their family, not to the kids, not to their school, nor the church, or anything. They have never fully commit themselves to anything. Amen. Lea la ua oo i le taimi o le a oti ai, ae mafaufau atu, e le i tuuina atu atoa. I wish I can give my life to something. I wish I can commit better. Hallelujah. Ia ave sa tatou pati e vele. It's a commitment. Amen. Iesu e lau tusi Kenese 29, Genesis 29 verse 17. Kenese 29 fuaiupu 17, fuaiupu 31 seia oo i le 35. Are you enjoying this message? Amen. Amen. Hallelujah. Yeah. Kenese 29 fuaiupu 17. You don't want to miss this. If you get this right, your life will be all right for the next 50 years. Amen. Kenese 29 fuaiupu 17, sigi faitau 31 seia oo i le 35. Genesis 29, verse 17. Then skip over to verse 31 to verse 35. Ia fuaiupu e 17 tatou faitau i ai ia. Lalelei foi ma ona mata. Amen. Fuaiupu e 31 ia. Na silafia e Ieova ua inosia lea, ona whaahau a o Rasela ua pā ia. Ona tuua lea o Lea, ua whānau lana tama tāne, ua na whaingoa ia te ia Reupena. Auā ua faapea ana, Ua silasila mai Ieova i lou tiga, o lenei e alofa mai ai lau tane ia te au. Ua toe tō foi o ia, ua whānau lana tama tāne, ua faapea ana, Auā ua faafofoga e Ieova ua inosia au. O le mea lea ona o mai ai ia te au. Ua ia faaigoa ia te ia o Simeona. Ua Toe tō o ia, ua whānau lana tama tāne. Ua faapea o ia, O lenei, a sosoo nei o ma loto ma lau tane. Ia tago e underline le upu lena sosoo nei o ma loto ma lau tane. Tago lea e underline because o ina le maua ai lau autū lea ou te tautala atu ai ia te oe. Ia toe faitau lea ta mataupu ia Auā ua ou fanau ia te ia tama tane e toatolu. O le mea lea ua ia faaigoa ai ia te ia o Levi. Toe toa foi o ia, ua fanau lana tama tane, ua faapea o ia, o lenei ou te vivii iā Ieova, o le mea lea ua ia faaigoa ai ia te ia o Iuta, ona pā ai lea o ia. Amene. Ae tago la e faitau i fuaiupu na e fa, e tofu lava le fuaiupu ma le igoa o le fanau a le fafine lea o Lea. Fuaiupu lea ta faitaua muamua fai mai o Lea e leaga lona, e leaga ona mata, e mata sesepa. O lona uiga a e a lua fetaui ma Lea faapea a oe o la e autilo atu lea iā oe a la e autilo i sasae. Amene. O uiga la igoa o tama na e toatolu, toafa, o i gā o lo o faapena ona faataatia mai ai se ata o le olaga kerisiano i le olaga o le tagata faaolaina. Amene. O lea, o lea, o le, o le, o le afafine lea o Lapana, o le tamaitai lea e faapena ona ua, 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 ua inosia e Iakopo. Na alu atu Iakopo e auauna iā Lapana, ae aumai ai e Lapana lona afafine lea o Lea, ae le manao ai Iakopo. Ona la e manao Iakopo iā, iā Rasela. Aisea e manao ai iā Rasela? Leaga e aulelei, fai mai e le gata e aulelei mata, ae aulelei le tino. Loiga e supa aulelei. Amene. A o Lea, e le manao i ai ia, ia Iakopo. Leaga e tatou foi lea, o e talavou e te le manao i se, e te lua feoai ma se teine e faaletonu ona fofoga. E sao? E sao? A o le mea la lea ou te leleia ai le Atua lea tatou te auauna i ai. O le Atua lea tatou te auauna i ai, e fea ia o mea a le Atua. Amen. God has a way of giving everybody something. Ina ua silafia e le Atua ua inosia Lea, ona tago lea o le Atua ua faapena ona ona faa faapā Rasela, ae faa ae faagaau fanauina ia ia Lea. Tago la i le upu lena, because I can preach from that word for the whole day and still can be able to dig up more and more things. O le upu faa-Samoa lena, faagaau fanauina. O le upu lena o lo faapena ona faamatalaina ai tatou Kerisiano, that out of your belly shall flow rivers of living water. Taimi e te talia ai Iesu, faapena ona faaali mai le alofa tunoa o Iesu ia te oe, ona tano lea o le Atua e tatala lou tuala fanau, o le a fanau mai ia te oe ni mea faapea oe e le fanau mai ia te oe, a e tautala, o le a faalogo tagata i ou upu, a e fai mai sou manatu, o le a i ai le lagona i tagata latou te taliaina, aisea? Ona o totonu o oe o le a puna mai ai vaiola na i totonu ia te oe, sa le i ai ia te oe, a ua faapena ona fagaau fanauina e le Atua oe, e te fanau maia mea a le Atua, e te faamanaua maia le manuia. Haleluia! Praise the Lord! O le a fanau mai ia te oe mea silisili, o mea e te le iloa muamua. O le a faapena ona puna mai i totonu ia te oe vaitafe, fai mai, o le a faapena ona puna mai, puna mai vaitafe i le nuu lafulafuā e pei ona taua i Isaia. Amene. So out of your belly shall flow rivers of living water. Amen. Hallelujah. Ona faigaluega lea o Iakopo i tausaga e 14. Uma tausaga e 7 ona aumai lea i ai e Lapana iā Iakopo ia Lea. A le mea la lea ta te fia talanoa ai ia Lea, e tiga ona le taulia Lea, ae sa i ai lava lana moment na allow e le Atua e bless ai Lea. Amene. O le uiga lea tau fai atu, you don't have to waste your time trying to compete with the other person. Aua e te taumafai fua e te faapena ona, ona faatusatusa oe i le isi tagata. Amene. E i ai lava le taimi ua appoint e le Atua e te manuia ai a oe. Amene. A e faamaoni ai i ina ma faapena ona e maua le upu lea ma e usitai i le upu lea, lea ua talatalanoa ai o le upu commitment. E tiga na le manao mai le tamaloa i le fafine, a la e lava e alu atu le fafine fai mai, o le a ua avatua ia te ia le tama muamua lea, atonu e faapena ona tau i ai se mafaufau o Iakopo ia te au. Ua i ai ua e experience ina se mea o la e te lua nonofo ma lou toalua ae le manao tele lou toalua ia te oe. It's hard. Amene. O la e nonofo ia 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 Iakopo ma Lea, a la e lava mafaufau ia mafaufau o Iakopo la e alu ia ia Rasela. A le a le mea lea ua fai e le fafine, le a le mea lea ua fai e Lea? It's the word commitment. Amene. Aleluia. Ave sau pati e vea i le Atua. Fai mai ua fanau mai Reupena, fai mai tala a Lea, ua silasila mai Ieova i lou tiga, the Lord has looked upon my affliction. Fanau mai Simeona lona lua, fai mai ia tala a Lea, o le a ua matua foi lea tama i lou toalua, o lea ua faapena ona faafofoga e le Atua ua inosia au. The Lord has heard that I am unloved. Lord, you heard me and you saw me where I am. Amen. Thank you, Jesus, for your grace. Amen. It's a syllabus of our Christian life that God will come and reach his hand down, way down low, and handpick us by his grace and start bringing you up step by step because you ought to be at the place where God calls you to be. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. O le tama lona tolu la, lea lea ta talanoa i ai. O le tama lea igoa ia Levi, fai faatasi Levi. Levi. O le uiga o le igoa Levi is to be connected, committed, dedicated, or to be joined. Fai faatasi to be committed. To be committed. Fai mai lea tala a Lea, o le tama lona tolu lea, o le a sosoo ai maua ma lou toalua. Amen. O le a sosoo nei o ma loto. Why? Because she never give up. Amen. Amen. Faafitauli le olaga taimi nei, a small little problem, small little fight, small little trouble, argument, and then people want out. I don't want to be in this relationship if you don't care about me. Forget about it if you don't care about me. Fai tagata lau tafa, it's not about you.